Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rakan-rakan bandum, tadeungoe dakwah daripada Teungku Abdul Wahid. Bék tuwoe na-like, komen dan subscribe dan teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rupanya datang seorang caleg ke rumah dia. Caleg itu berkata, "Ustaz, Abu," meunyoe basa tanyoe ureueng Aceh, "Kiai." "Ada apa?" "Saya mau nyaleg. Lôn keuneuk ék keu caleg. Dan kalau saya lolos kali ini, meunyoe lôn lewat kali nyoe," ha, kata caleg itu, "meunyoe lôn lewat, pertama saya akan buat masjid, lôn bangun masjid, dan saya akan bantu pesantren-pesantren, dan saya akan bantu anak-anak yatim kalau saya lewat." Geuseuôt lé ulama nyan, "Bagus, bagus, bagus." Nyan geuseuôt. Padahai ureueng nyan geupeugah bunoe, "Tolong berdoa kepada saya, Pak Kiai, neumeudoa keu lôn, Abu. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt pesantren, keuneuk bantu aneuk yatim." Tapi geuseuôt lagèe nyan, "Bagus, bagus." Nyang keu geupet mata-mata, "Bagus." Beudôh caleg nyan dudoe jak woe. Singoh trok caleg laén lom. Watèe trok caleg lumboi dua, gata lucu lom nyang lumboi dua nyan. Nyoe bèk teuingat ho laén tu, bèk sa dua jih kon nyoe. Maksud jih nyang trok keunan. Nyoe kok hèk peugah haba na ureueng geuhu ho laén tu. Watèe trok nyang lumboi dua nyan, geupeugah, "Kiai, neutulông meudoa keu lôn sigoe. Beulewat ku kali nyoe. Meunyoe lewat lôn, ilôn nyang peurtama that keuneuk peugöt rumoh kubeuraya, geutawa ku rumoh raya. Nyang keudua keuneuk bloe lampu-lampu sawét keudroe ku. Nah, pokok jih keuneuk peuseunang keuluwarga ku." Geubeuet jaroe ulama nyan, geumeudoa, "Amin, amin, amin." Geurahom muka-muka, "Amin." Beudôh jak woe. Leupah jak woe, teunyata ureueng nyang seuring beuet-beuet ie keu gobnyan, pembantu gobnyan, ikheun kareuna bandua droe caleg ideungoe. Meunyoe basa tanyoe, "Abu, aneh droeneuh." Pakon? Baroe trok nyang baroe, geupeugah nyang baroe jih, "Ilôn neutulông meudoa sigoe, meunyoe lewat lôn keu caleg kali nyoe, ilôn keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt pesantren, keuneuk peugöt rumoh aneuk yatim." Tapi neuseuôt tok, "Bagus, bagus," tok neuseuôt. Tapi nyang lumboi dua nyoe cit geujeulaih-jeulaih jipeugah, "Ilôn keuneuk peugöt rumoh droe kubeuraya, keuneuk bloe lampu-lampu sawét." Tapi neumeudoa, peue jeuet meunan, Abu? Geujaweueb lé Abu nyan, "Nyang phon jak jih sulet jih. Ipeugah ineuk peugöt meuseujid, ineuk peugöt dayah, ineuk peugöt pesantren, bantu aneuk yatim, cit sulet jih nyan. Jih peureulèe keumpeuen droe nyan. Ipeugah sagai." Ya, keunan kan? Lagèe bak tanyoe, keunan nyoe lôn lewat kali nyoe, jalan kuas, bual mandum brat maté tanyoe hana leuha teupat. Nyoe kon hinoe keujadian peugah jiôh langèt ini. Keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt dayah, bulan ini itu. Ada nyang kai duek beurakan putai peugöt. Nah, nyoe kai Aceh lôn peugah, Jawa ini. Ka? Rupanya geukheun lé Abu nyang jak jih sulet, nyang jak nyang keudua nyoe jih jujur. Jujur jih, ya jih na peugah jih. Maka ukheun amin keu jih, jih beutôi jih. Jih jujur. Mudah-mudahan meunyoe jih jujur, nyan jih beujujur jih keu masyarakat. Mudah-mudahan jih beujujur lam masyarakat. Ya, ya, ya. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maka dikala salah anggota tujuh, anda ditunggu oleh tujuh lubang, yaitu neraka tujuh. Nah, supaya anda selamat dari neraka tujuh nyan, maka jaga anggota tujuh. Maka Allah menilai pada perbuatanmu. Meunyoe meunan lhèe macam penilaian Allah. Pertama, hatimu, kedua, mulutmu, ketiga, perbuatnya. Disinkron tiga-tiga. Tiga-tiga harus sinkron. Hati, perkataan, dan harus, tuléh bak status. Nyan tuléh bak status. Allah melihat pada tiga macam, hatimu, perkataanmu, dan perbuatanmu, ketiga-tiganya harus sinkron. Tuléh bak status, imiyup teks Teungku Abdul Wahid. Tuléh bak status, tak bisa tidur. Hai, medali ya, bi. Galau banget. Nyan status, alah. Pening malam ini. Ka bloe bodrek kamu, hai bangai. Ku jak peugah bak gob, ban boceh hidup. Ka? Jadi tiga macam Allah menilai kita. Bang itu, Barô cinta Allah geutanyoe lhèe macam beugöt. Até beugöt. Na ureueng até kok göt, babah hana göt. Allah hana galak. Na ureueng até göt, babah göt, buet hana göt. Allah pih hana cinta. Tapi kalau tiga macam ini, mulutnya bagus, hatinya bagus, perbuatannya bagus, nyan baru itulah kekasihku, kata Allah. Jadi kita cinta kepada Nabi lhèe macam nyan. Mulut kita berselawat, até beusayang keu Nabi, yang ketiga, perbuatan kita. Buet, maka yang ada kelebihan kenduri maulid. Ha, nyan harta, cinta kita dengan harta. Oh, ka lheueh khanduri maulid sithon sigoe. Apalagi cinta itu. Nya lagèe kheun lé penyanyi Malaysia. Ibu tahu Malaysia? Tahu? Lewat Puthong keunan. Seorang penyanyi Malaysia pernah bersyair dalam lagunya, dia mengatakan tentang cinta. "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu." Ah, demi cintaku kepadamu, ke mana pun aku ikut dengan. Ah, meunyoe ka cinta lagèe nyan jih, beutajak sajan, nyan baru cinta. Jadi cinta kon ngon peugah-peugah mantong. Adoh peugah, "Dek, I love you, aku cinta padamu, oh sayangku, apa kabarmu?" Kalau begitu-begitu saja tidak pernah berkorban, nyan apa harap lah. Ibalah lé aneuk inong teuh abu, "Aku juga cinta padamu, Bang, tapi singoh pluek. Tunggu, Dek, aku akan meminangmu, kau akan kupinang." "Iya, Bang, kutunggu dengan hatiku." Trok laén saboh ngon Pajero ija. Tinggai meuteumé tulak anggô. Ya kan? Itanyoe tajak ngon becak. Lakèe meu'ah, ka teupeh awak peurasaan awak tadi becak. Itanyoe tajak ngon becak, igob ijak ngon Pajero, Teungku. Igob ijak ngon Alphard, itanyoe mantong Al-Fatihah. Isingoh nyan keu lam Alphard igrob. Ya, maka cinta harus berkorban. Peugah tanda bukti, padum jeulamé keu dek. Jeulamé padum. Ya, peugah ya. Tanyong lom bak jih, "I laôt masen, pakon i laôt, i krueng tabeue, pakon i laôt masen, niji mumang i." Hom bang, peujeuet lé i laôt masen, uroe sira pamaé ureueng nyang lam laôt. Ka? Meunyoe meunan cinta kepada Nabi, yang paling penting bukan hanya kenduri maulid, tapi buktikan cintamu. Ya, lagèe tuléh bak slogan Gudang Garam, "Buktikan merahmu." Tanyoe buktikan cinta kepada Nabi, tabeudôh tajak bak pat Nabi. Tajak bak Nabi, Nabi pat. Ikah nampat Nabi dah. Kiban cara lé, baroe kan ho kan jak-jak. Cinta kepada Nabi, tajak bak Nabi. Nabi itu di Madinah. Di sana kuburnya. Maka bak kubu Nabi, i watèe nyan meutuléh ubé raya meutuléh. Nya geutuléh inan, ada hadis Nabi di sana. Apa hadisnya? Nyan, "Man zarani ba'da mauti, faka'annama zarani fi hayati. Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Tahu, Bu? "Man zarani ba'da mauti," siapa yang menziarahiku, jak kunjong lôn, "ba'da mauti," setelah wafatku, "faka'annama zarani fi hayati." Sama dia sudah mengunjungiku semasa hidupku. Jadi, walaupun Nabi sudah tidak ada, kita datang ke sana sama seperti kita melihat Nabi waktu hidup. Haba lagèe tajak yoh udép Nabi. "Wa man zarani ba'da mauti, faqad lahu wajabat syafaati." Dan siapa yang sudah mengunjungiku, kata Rasul, meunyoe ka jak saweue lôn, "faqad lahu wajabat syafaati." Maka sungguh, nyoe qad nyoe bahasa ureueng beuet taukid, dipat nyang bak gurèe. Taukid, kuat sekali. Maka sungguh wajabat syafaati, wajiblah syafaatku, wajib dia mendapatkan syafaat. Apa syafaat? Pertolongan Nabi di hari akhir. Ha, maka beudôh jak. Jak. Kalau kita pergi haji, Bu, sekarang tajak haji uroe nyoe, Pak, susah that kalau tengok di Aceh. Payah tapreh tu 20 thôn, ya, Bu, kan? 20 thôn. Ibu umur 60, tunggu 20, 80 thôn. 80 thôn, andai kata panyang umu nyoe meu'ah u Tanoh Suci, nyang u Tanoh Mirah ini jak lé. Kecuali tanoh hanoe di tiga iba. Ya kan? Udah 80, gitulah pertimbangan, ya kan? Jadi untuk berangkat haji ka susah uroe nyoe. Jadi kiban cara cit? Pokoknya walau haji kita belum dapat, Tausahakan beumeuteumong jak kalon Ka'bah, beumeuteumong jak bak Masjidil Haram, meuteumong jak saweue Nabi beurangkat umrah. Nyan umrah nyoe. Nyan. Lôn kalon that nyoe, lôn nyoe ka tamong keunoe, lôn kalon nyoe BTN nyoe, masya Allah. Ilôn ka susah ku rumoh-rumoh inoe. Nyoe tinggai ku lôn, di lôn tinggai inoe, teutabôh fitrah ho tabôh. Oh, hana tuha boh fitrah, saban mandum, sadu-sadu ureueng kaya tu. Nah, lôn kalon seunang-seunang mandum ureueng neubi lé Allah. Nyan péng droeneuh, peue hana péng, neupeugah teuh, "Enggak ada duit, Teungku, bebe-benan rumoh hana péng." Hana mungken. Rupanya uroe nyoe kon han ék tajak u Tanoh Suci nyan, meukaleueng beuôk sagai. Ureueng Aceh meukaleueng beuôk, beuôk sagai meutheun Teungku. Meukaleueng ngon kriet. Nyang keu ngon kriet nyan, bak timang kriet nyan. Hah? Bukti uroe nyoe aneuk tapeusikula aneuk meuthon-thon sampai keu tapeukuliah, tapeulewat aneuk sebagai PNS, pegawai negeri, malah minta maaf, maaf, maaf. Na nyang tasogok lom. Tapeulewat trok sireutoh-reutoh juta, sanggob. I rumoh Avanza na, Honda lhèe boh, ék bloe. Tatanyong pajan nijak Tanoh Suci, dalam na panggilan Allah. Neupreh trok ambulan u rumoh. Neupreh ijak keu reunda that bak sagoe meulasah nyan u rumoh nyan barô nijak. Jadi kon han ék jak kriet. Kalau kita lihat hari ini, coba Ibu lihat, Bu. Ha. Uroe nyoe kan nyang ata nyang hana peunteng that, walaupun peugah nyoe peunteng uroe nyoe, tapi tidak hana wajib. Handphone, Ibu kan punya HP, ya na HP. Ini nyang na HP. HP nyan uroe nyoe, Pak, lôn kalon nyang bak media nyan, Samsung. Samsung, na nyang S Ultra, na meureumpun na ni, lôn jeuet bagi HP bak nyoe apa bak lôn. Lôn kalon yum jih ada nyang 32 juta. 32 juta yum HP. iPhone Pro Max, Pro Max nyan, iPhone nyang na gamba boh apel, nyan Teungku saboh tiket umrah nyan. Hana si nyang model gamba boh tutui likot. Ya kan? iPhone. Neukalon teuh, istri pakai iPhone, suami pakai iPhone, aneuk i rumoh iPhone, nampak dum droe, sapat-sapat ngon HP nyan ka dua droe leupah ureueng. Ya kan? Padahal itu tidak penting. Tapi watèe meuceukat jak u Tanoh Suci, hana panggilan dum gohlom na rezeki, tapi teubé gohlom na rezeki. Barô na rezeki gobnyan nyang keu watèe gaéh u bak asan bak simpang peuet jih. Ka iba keunan nyan barô, "Mak, ndak meudeh kujak umrah." Nyang ureueng tinggai paoh nyoe na nyang na bot geuh, bot-bot geuh na. Moto geuh na, na nyang na keudè lom, toko-toko ka pada dua boh pintoe. Tapi hana jak-jak Tanoh Suci, gohlom panggilan Allah. Tali, ya. Nah, itanyoe asai ka meunyangkot ngon Allah cit ka kriet. Ya. Al-Quran itu harga Quran, nyan Quran saboh padum yum Quran. Takheun jeuet 100.000, 100.000 Quran. HP jutaan harganya. Paleng ubeuet HP uroe nyoe nyang 200.000 ka hana lé bak tanyoe. Ya kan? 1 juta, 2 juta yum HP, 2 juta tabloe HP, Quran di rumoh. Kadang-kadang cit ka teupriek Fatihah tu. Dan tanyoe peutamat Quran aneuk geuh ban taeu Fatihah hana lé, Wadduha hana lé, até, até, até gadoh. Rupanya cit ureueng po rumoh hana lé até. Nyan mi kan? Droeneuh mi nyang na taloe takue nyan bak takue. Lé neupakai peso eu teuma. Lé neusok taloe takue neupakai jilbab neutôp lom taloe takue i dalam. Ah, neucok neupeubloe keudeh. Peubloe ju keudeh jak daftar umrah. Ya, meunyoe na até kheun ureueng Aceh, meunyoe na até padé diglé woe gampông. Meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam lé. Peubuet lam leumo droeneuh. Han nyambung lagèe awak Sungai Po tu. Ka? Meunyoe na até padé diglé iwoe u gampông, meunyoe hana até padé lam umpang hai grob lam lusong, kheun ureueng Aceh jameun. Apa artinya? Meunyoe na niet lam até, punya niat. Kon na até. Até leumo pih na até. Na niet, meunyoe na niet lam até padé diglé, ureueng awai geujak u blang lam glé. Artinya di bukit-bukit ditanami padi. Lam glé ideh, di Kemuneng ideh, lam glé jih ideh. Ideh tapula padé, tapi iwoe gampông. Padahai meunyoe taeu resiko cukôp rayeuk pula padé lam glé. Kenapa? Padé lam glé na bui, na tikoh, ada hama, ya kan? Geuculok, suap, geutôb padé, suap, suap, geutajôh padé. Tapi karena memang punya niat, geupeugöt rangkang, geuéh inan bak teungoh blang. Ha, orang dulu, ha, tidur di tengah sawah. Ya, bangun gubuk di situ. Tidur, malam geucok rapai, ya, ureueng Aceh. Tahu rapai, Bu? Maka bahasa Indonesia ka hana doa lom. Pokok jih lagèe nyan keuh. Ha, semacam rebana, geucok geupéh malam, pum, pum, pum. Iplueng bui ubé na. Rupanya geupeugah geuh nyan, geujak ék geuh nyan iplueng bui, bui ka teungeut, jaga geuh nyan geumeujaga. Dudoe ék geumeujaga lé geuh nyan, teungeut geuh nyan jaga bui. Teumeung pajoh padé saboh sagoe, jaga geuh lom, geupeulét lom, bum, bum, bum. Dibuat semacam orang-orangan, bèk ijak tulu. Cok bajèe-bajèe, habéh bajèe lam lemari, bajèe-bajèe tuha geuangkot. Ha, geucok rok-rok lom, rok peurumoh, geugeulak inan meuayôn-ayôn, peureuseh kok hi ngon peurumoh. Di geuh nyan pih geulantoe geu-eu peurumoh geuh nyan lam blang, geu-eu teuh nyan. Teugeue, "Ya Allah, dan ku peureuseh lagèe peurumoh droe ku goyang i rumoh." Iplueng tulo-tulo, rupanya geuteumeung cok padé geupuwoe rumoh. Nya, kenapa? Punya niat. Na niat lam até padé di glé woe u gampông, tapi meunyoe hana até, artinya tidak punya niat, padé lam umpang hai groe lam leusong. Padénya sudah di dalam goni, di samping tumbukan. Ah, oh, hek beutôi Indonesia. Jengki hai. Jengki pada doa lam bahasa Indonesia. Di samping jengki, tapi hana jimeueng lôb lalu so. Ya, watèe geuneuk top padé, rupanya geukheun bak lakoe, singoh tatop padé. Gèt, rupanya singoh ka itôh ujeuen. Brum, ujeuen. Geukheun lé peurumoh geuh, "Alah ujeuen, lusa tatop." Lusa raya ka geujak bak ureueng meukawen. Keudeh, ui, ho, keudeh Kuala. Lusa raya tatop. Lusa raya ka geujak bak ureueng meulinggai. Keunan matang teulimeng. Lusa raya keudeh tatop. Lusa raya ka meulinggai droe geuh. Sampai meuninggai han geuteumeung top padé, pakon hana niet. Tapi coba dia punya niat. Geubeudôh beungoh ka jitôh ujeuen, ujeuen keudeh. Padé hana masak, teungku hana pata deh. Geucok batèe ubé boh u raya, geutot. Geutot batèe su'um geuculok lam umpang, su'um padé masak. Geutôb, han jeuet keu breueh, jeuet keu beureutéh. Geuteumeung pajoh, pakon punya niat. Neukalon, meunyoe na niet, sikaru dah bu. Iran neupi lagèe nyan. Kenapa orang Aceh dulu miskin, orang Aceh dulu? Ureueng Aceh jameun gasien teungku, tapi sanggup menyumbang kepada Indonesia pesawat. Sanggup geubloe pesawat, seulawah agam, seulawah dara. Ya, bukan? Ah, neukalon, ipat di Banda Aceh tinggai saboh, di Taman Mini Jakarta saboh, dua. Soekarno dulu datang ke Aceh minta untuk disumbangkan satu pesawat. Saboh ilakèe. Awak Aceh kon saboh, dua boh geubloe. Padahai ureueng watèe nyan susah-susah that, susah ureueng. Tapi dengan segenggam beras, geucok breueh saboh reugam, geupeusapat, taloe takue nyang na jeulamé geujok lé lakoe, geupleueh, geujok geusumbangkan keu negara. Sanggup kita beli pesawat. Nyan meunyoe na até. Itanyoe lam gampông na meulasah saboh hana lé-lé meulasah. Ureueng kriet. Hanya. Keudeh mata teulimeng ngajak lé. Inong bèk-bèk kah han dua keu jeuet. Asai bèk roh yah keu. Ikèe nyang ya ku han keu yah kah. Kah. Neu ureueng awai. Kita hari ini begitu, Bu. Ada kampung satu, empat kampung satu masjid. Peuet boh gampông satu masjid. Ini masjid kemasjidan. Kan ada kan? Peuet boh gampông woe keunan. Na nyang nam boh gampông. Nam kampung satu masjid. Nam boh gampông saboh masjid. Hana lé-lé. Nam boh gampông hana lé masjid. Ada orang yang aneh, orang meninggal, lapan orang meninggal, sanggup buat musala cukup indah. Ka meninggal, sudah meninggal, sanggup buat musala. Di Aceh, ibu percaya apa enggak? Meunyoe hana patéh lé malam nyoe, neubeudôh, neubeurangkat, neuék moto, neujak u Samalanga. Di Batée Geulungku, Batée Geulungku kan ada syahid lapan, ya kan? Na tom pernah ibu kalon musala cukup lagak, pesantren-pesantren, balai-balai cukup lagak na kan? Ah, nyan tahu betul. Awak lapan nyan. Orang itu syahid lapan, orang lain sedekah-sedekah. Nyan cok péng gobnyan peugöt musala, lapan geupeugöt, lapan gobnyan lheueh musala, lheueh meuseujid, lheueh pesantren, lapan geuh ka meuninggai. Itanyoe udép lapan boh gampông, han lheueh meuseujid, maka göt maté mandum lapan boh gampông. Ci neupakai ulèe sigoe-goe. Nyoe talôn peugah. Ya kan? Di gampông peunoh ureueng kaya-kaya, musala hana göt, teumpat toh ié hana göt, pesantren hana göt. Lapan boh gampông meuseujid saboh hana göt. I ureueng meuninggai jih lapan geuh ka meuninggai, meuseujid kok lagak geupeugöt. Sang kira jeuet geubeudôh nyang geuteunak nyoe lapan boh gampông. Geukheun gaya kamoe ka meuninggai meupeugah meuseujid. Nyang pat di kubu aneuk lhèe di Peureulak. Coba lihat, kubu anak tiga. Ubé raya meuseujid kok lagak meuseujid nyan bukan? Kok cantik meuseujid kan? Kubu aneuk lhèe, lhèe boh aneuk miet nyan ipeugah meuseujid. Tanyoe lhèe boh gampông na lheueh meuseujid. Maka tacok tanyoe tanom lhèe boh gampông keudeh. Yue beudôh jih lé. Nyan meunan. Nyan meunan cinta kita kepada Nabi. Kenapa kita buat Maulid Nabi? Nyan nyang jeuet keu masalah tu. Nah, jadi tanyoe di samping kita buktikan cinta kita kepada Nabi. Kenapa kita memperingati Maulid Nabi? Ya, sini kalian tu. Rupanya Nabi geutanyoe, watèe Nabi beurangkat hijrah dari kota Mekah menuju kota Madinah. Watèe trok u Madinah, Nabi neukalon Yahudi. Ada Yahudi di Madinah. Yahudi itu berpuasa. Yahudi puasa. Nabi bertanya kepada Yahudi, "Hei Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Yahudi menjawab, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari, tahu Asyura? Asyura adalah hari ke-10 daripada bulan Asyaratun bahasa Arab, 10. Uroe nyang ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa memangnya dengan Muharram itu? Ternyata di dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, peristiwa 10 Muharram itu peristiwa-peristiwa dahsyat yang terjadi dalam dunia ini terjadi di 10 Muharram. Apa peristiwanya? Lôn peugah keu Muharram lé beuôt malam nyoe. Tapeugah Muharram teuk tasambong Maulud lom. Jadi dua goe ju dakwah malam nyoe. Muharram hana payah tueng lé. Nyoe seuba na rencana jak lé. Di sekaligus dakwah malam nyoe multidimensi. Mulai Muharram sambong keu Maulud. Di 10 Muharram itu, alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram itu hari diterimanya taubat Nabi Adam. Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi, Allah turunkan ke dunia, lalu Nabi Adam diajarkan oleh Allah, "Ini doa yang harus kau amalkan. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." 10 Muharram terjawab doa Nabi Adam, diterima doa Nabi Adam. 10 Muharram. Nyoe tacerita, cerita dari dasar panjang. Yang kedua, apa peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. 10 Muharram itu hari diangkatnya Nabi Idris pada langit yang keempat. Nabi Idris geucok geupeuduek bak langét keupeuet di Tuhan 10 Muharram. Apalagi peristiwa 10 Muharram. Akhraja Nuha minas safinah. Keluar Nabi Nuh dengan kapalnya. Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong. Soe-soe nyang kalon, soe-soe nyang khém. Ikhém ureuëng mandum. Itanyong bak Nabi Nuh, "Nuh, keu that manyang ka peugét bot? Pajan troh ié keunan?" Ngon ciriek payah tabah. Semua orang menganggap tidak mungkin air akan datang ke situ karena gunong manyang that. Tapi Allah perintahkan. Sehingga diejek Nabi Nuh watée nyan. Ureuëng nyang ejek-ejek Nabi Nuh macam tu. Tapi 10 Muharram geupeugét banjir besar melanda dunia, tenggelamnya lham donya watée nyan. Ié peunoh trok bak kapai Nabi Nuh, berangkatlah kapal Nabi Nuh. Manusia yang tersisa hanya mereka yang berada dalam kapal. Ureuëng nyang na lam kapai nyang na seulamat, laén mandum maté. Semua mati. Kecuali binatang-binatang yang dimasukkan ke dalam kapal Nabi Nuh. Jadi, 10 Muharram akhraja Nuha minas safinah. Apalagi peristiwa 10 Muharram. Akhraja Yunus min batnil hawat. Keluar Nabi Yunus dari perut ikan. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. 10 Muharram jihah babah eungkôt. Dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-henti berzikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Di 10 Muharram teuhah babah eungkôt, teusuet Nabi Nuh terdampar di pinggir, di pantai. Selamat Nabi Nuh, Yunus. Nah, Nabi Yunus, 10 Muharram. Apalagi peristiwa 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Keluar Nabi Ibrahim dari api. Nabi Ibrahim lam apui itiek lé Raja Namrud. Ipeugét semacam keutepel, lagée gando basa tanyoe. Ipasoe Nabi Ibrahim, itarek, ipudeb apui ubé raya. Tarek ramé-ramé, ternyata tidak bisa terlempar. Hai po Nabi Ibrahim, duduek Nabi Ibrahim lagée thot. Sehingga berulang kali dicoba tidak bisa. Akhirnya Iblih deungku jak peugah bak Namrud, "Wahai Raja Namrud, coba kau perintahkan ayah Ibrahim Azar." Perintah Azar yue tarek. Beudôh ayah Nabi Ibrahim karena diperintahkan oleh Namrud, dia pun datang dari belakang lalu dipegangnya. Beudôh jak mat. Nabi Ibrahim geupaleng u likot. Ban geukalon u likot Nabi Ibrahim na ayah. Nabi Ibrahim berdoa kepada Allah, "Ya Allah, neubi beumaté lôn, ya Allah. Biar aku saja yang mati, jangan Engkau permalukan ayah saya, ya Allah. Bék neupeumalée ayah lôn, ya Allah. Bah meuninggai lôn." Nyan doa Nabi Ibrahim. Bah meuninggai gobnyan, hai bék malée ayah. Meunyoe aneuk tanyoe bak ikheun na ayah likot, roh ikheun, "Oh ma, ya Allah, gét malée kée bah maté gobnyan mantong." Itanyoe tabalek doa. Rupanya paih tarek, terlempar. Allah neupeugah bak apui, "Wa qulna ya nuru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, jadilah engkau api yang dingin dan jadilah penyelamat kepada Ibrahim. Allah perintahkan malaikat, "Wahai malaikat, beudôh jak lam syurga, ambil kursi yang ada dalam syurga, masukkan ke bawah pantat atau yue punggong Nabi Ibrahim." Cok kursi lé malaikat, kluk geuculok bak punggong Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim teuduek di kursi nyoe. Sya, iba langét. Nyan, Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe lé neupeugah partai-partai ka lam teumpat éh meurumpok. Ha, rupanya ka lam rumoh sakét payah éh. Ya. Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Oh, belum lam apui. Watée troh lam apui kon tutong, santai Nabi Ibrahim. Geuduek keudroe lam apui. Duek keudroe santai. Lam apui geusantai. Itanyoe lam ujeuen hanjeuet santai. Akhirnya, bék neutanyong padum uroe, padum buleuen apui nyan cukôp raya apui, hana leuen-leuen. 10 Muharram, wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Peue lom peristiwa 10 Muharram nyoe tacerita mandum, panyang-panyang tacerita, akhé watée. Kasyafad dhari an Ayyub. Allah sembuhkan penyakit Nabi Ayub yauma Asyura, 10 Muharram. Apalagi 10 Muharram. U'tiyallahu milka li Sulaiman. Allah berikan kerajaan kepada Nabi Sulaiman 10 Muharram. 10 Muharram. Khalaqallahu fihi dunya. Allah ciptakan dunia ini di 10 Muharram. Awwalu yauma nazala fihil matar minas sama. Pertama turun hujan dari langit ke bumi, pertama kali. Perdana bahasa ureuëng nyoe. Phon that itreun ujeuen yauma Asyura di 10 Muharram. Allah ciptakan dunia 10 Muharram, Allah turunkan hujan di 10 Muharram. Jadi le peristiwa, peristiwa 10 Muharram. Ya, termasuk khalaqallahu Jibril. Di antaranya falaqallahul bahra li Bani Israil. Allah belah laut kepada Bani Israil. Geuplah laôt keu Bani Israel 10 Muharram. Maka Nabi kita bertanya kepada Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa hari ini?" Yahudi menjawab, "Hadza yauma Asyura, nyoe 10 Muharram, hari ini 10 Muharram." "Ada apa dengan 10 Muharram itu?" "Allah selamatkan nabi kami," kata Yahudi. "Allah geupeuseulamat nabi kamoe, Nabi Musa, daripada kejaran Fir'aun, dan Allah tenggelamkan Fir'aun. Karena Allah tenggelamkan Fir'aun, Allah selamatkan nabi kami, kami bersyukur kepada Tuhan kami," kata Yahudi. Ipeugah lé Yahudi bak Nabi Muhammad, "Kami bersyukur kepada Tuhan kami yang telah menyelamatkan nabi kami, maka kami berpuasa." Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Kalau itu alasan kalian berpuasa, lebih utama saya berpuasa. Kenapa? Musa itu saudara saya." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Maka geutanyoe geuyue puasa bak 10 Muharram, supaya bék saban that ngon Yahudi, Yahudi juga berpuasa supaya tidak sama. Ada ulama berpendapat sunat tatamah uroe Tasyu'a. Ibu tahu Tasyu'a? Uroe keu-9, hari ke-9 daripada bulan Muharram, tamah uroe Tasyu'a, 9 dan 10 Asyura. Ada ulama yang berpendapat lom, sunat tamah siuroe teuk ju lom. Mata sunat lhèe-lhèe goe biasa, tamah ju lom siuroe keu-11, 3 hari. Ada ulama yang berpendapat 3 hari sunat puasa di bulan Muharram. Jadi Yahudi itu berterima kasih kepada Tuhan. Terima kasih. Kita kenapa kita buat maulid? Nya inti. Ya, nyampe tuanya. Ya. Jadi inti kenapa kita buat maulid? Kita juga berterima kasih kepada Allah. Yahudi karena selamat Nabi, selamat Nabi Musa dari kejaran Firaun. Itanyoe pakon tapeugah khauri mulod, selamat. Siapa yang selamat? Selamat perempuan daripada jahili. Andai kata Nabi hana lahé, kan ka hana ureueng inong. Geutanyong lé ureueng agam, peue urusan ngon kamoe agam? Hai ureueng agam hai, meunyoe hana ureueng inong, itanyoe pat tateubiet lam katron Thailand. Kalau tidak ada perempuan, laki-laki keluar dari mana? Peue bak tembok tateubiet? Meunyoe meunan seulamat mak geutanyoe, meunyoe meunan seulamat mak geutanyoe, na geutanyoe gara-gara lahé Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad ini nikmat yang paling besar. Maka ci neueu ureueng Aceh, orang Aceh itu diajarkan oleh orang-orang Aceh dulu, dulu, walaupun sekarang le nyang ka gadôh. Diajarkan atas nama nikmat, semua orang Aceh itu membuat kenduri. Atas nama nikmat. Contoh, lahé Nabi nikmat, khauri mulod. I geutanyoe cukôp trép ka, atau na ureueng geujak u blang, buet geujak u blang, karena geucok rezeki lam blang sabe-sabe geukoh padé lam blang. Maka geupeugöt khanduri, geuboh nan khanduri blang. Ureueng Aceh na khauri blang. Mai tanyoe blang tanyoe na meungoh lé. Lagèe blang Sinibong nyoe, blang mantong hana tadeupat, taneuk jak hana blang, gampông sala. Ban tajak keudéh u Banda Aceh, blang Bintang, blang ka hana. Nyan saban lagèe blang Padang Masya, ju hana tamu deh. Orang-orang dulu pergi ke sawah, maka ada kenduri sawah, kenduri blang, pajoh khauri lam blang. Nah, Samadiyah meudoa, maka nikmat Tuhan ka geucok lam blang. Ureueng nyang jak u laôt, mereka yang pergi ke laut, maka ada kenduri laôt. Bak tanyoe na di Aceh Selatan, ya, daerah Aceh Selatan, daerah Meukeuk Aceh Selatan. Lôn tuan na pernah jiundang ureueng jih, teungku keubeue lhèe-lhèe boh, isi bubé raya, isi keubeue khauri laôt. Nah, peugöt bak binéh laôt. Lheueh pajoh khauri meudoa, peugöt ceuramah, apa salahnya? Ya. Na nyang hanjeuet teungku, nyang hanjeuet khanduri keu laôt. Na beda? Sini kalon lôn peugah, lôn ulang sigoe teuk. Khanduri laôt, saboh. Saboh teuk khanduri keu laôt. Na beda? Beda. Meunyoe khanduri laôt, artinya khanduri di pinggir laut, makan kenduri berdoa karena mereka mengambil ikan di laut. Tapi meunyoe khanduri keu laôt, nyan hanjeuet. Cok keubeue saboh peuék lam bot tulak u laôt. Kheun bak laôt nyoe khauri kamoe. Keubeue tatulak u laôt, mi darat ka rhah na dipat meureuh lé tajak u laôt. Ikheun lé keubeue lôn hanjeuet kumawe bang. Nyan nyang salah. Lagèe cuntoh khanduri blang. Ha, ureueng Aceh geupeugah khanduri blang, nyang hanjeuet khanduri keu blang. Ini bèk sagai tamah bahasa, keu blang nyan ka beda. Kiban khanduri keu blang, cok khanduri jak rhot lam blang, nyan hanjeuet. Tapi khanduri tapajoh lam blang, apa salahnya? Seperti di Jawa, di Jawa, di daerah Bali nyan, na model meunoe teungku, cok talam saboh, tagun beulukat kuneng, dudoe cok manok panggang, khôb i ateueh beulukat kuneng, peuduek boh-boh kayèe, cok jak peuduek bak-bak kayèe keudéh bak-bak teungoh blang. Nyan nyang hanjeuet. Nah, bahasa Jawa sajen. Pernah dengar bukan? Sajen. Itu bahasa Jawa, sajen. Bahasa ureueng Aceh, sajen. Sa ureueng nyan ngon jin. Artinya serupa orang itu dengan jin. Ya, tapeumpeuen jin. Nyan nyang salah. Tapi orang Aceh coba lihat. Na khanduri laôt, na khauri blang. Ka trép geumeukawen, rupanya hana rumoh. Rupanya dudoe ék geupeugah rumoh barô. Rupanya watèe na rumoh barô, watèe woe rumoh barô, na khanduri. Khanduri cit, khanduri rumoh barô. Nyang keujeuet lôn peugah bunoe ateueh nama nikmat ureueng Aceh khanduri. Rumoh barô geukhanduri. Peulom na dara barô. Meureumpok dara barô, rayeuk lom khauri, leumo-leumo sit. Walaupun barô bak tanyoe second bak gob. Di tanyoe dara barô, bak gob ka dua boh aneuk miet lé pakai gob. Kiban tapeugah teuma? Hai, peue nyan, Honda barô, eh? Ya. Tanyoe barô, bak gob pane na meusén ka dua goe bongkar. Ha, maka na dara barô, meunan cit na linto barô, teutap khanduri inong peugah khauri preh linto barô, neujak teungku beuh. Ha, preh linto barô, alhamdulillah. Barokon sabe-sabe peuék bak status. Aku janda. Umur 35 tahun. Anak satu, apakah ada yang mau denganku? Tekan tanda panah. Bak tekan tanda panah, ban meurumpok ka bang manah. Awak meukat boh panah. Karab meuramah. Nyan kan, alhamdulillah khanduri cit. Ubé raya peugah khauri. Si leumo-leumo lom meurumpok linto barô. 3 minggu lheueh meukawen ka icok lé Kapolsek. Agen sabu-sabu tak geuliku. Bukai lé. Sidroe ureueng lheueh meukawen 10 thon, 15 thon, hana aneuk. Rupanya dudoe geubri aneuk lé Allah Taala, ka na aneuk. Watèe ka na aneuk, itu nikmat, ya kan? Sudah lama kita tunggu-tunggu. Watèe peutreun aneuk na khanduri, nah, ya, ni maka ureueng Aceh ateueh nama nikmat selalu kenduri. Apa salahnya kita kenduri nikmat yang lebih besar, lahir na Nabi. Makanya, maka apa kata Allah? "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Jika kamu pandai bersyukur, apa itu syukur? Berterima kasih. "La azidannakum," niscaya akan kutambahkan. "Wa la in kafartum," dan jika kamu kufur, tidak pandai bersyukur, "inna adzabi lasyadid." Tunggu azabku. Inna nyan bahasa ureueng beuet taukid nyan. Inna, itu pasti, kata Allah. Inna, itu sebuah ancaman. Inna adzabi, kata Allah. Tunggu. Keubiet-keubiet, kata dia. Adzabi lasyadid, azabku sangat pedih kepada orang yang tidak pandai bersyukur. Apa itu bersyukur? Berterima kasih. Terima kasih kalau bahasa Arab, alhamdulillah. Abu Kuta Krueng na tom neukalon pidato Abu Kuta Krueng? Pernah ibu ikuti pidato Abu Kuta Krueng? Bak TikTok hana neu. Pane neu gadôh neu seleb Aceh tu. Awak muka ubat kuat lah. Ya kan? Coba lihat. Abu Kuta Krueng watèe pidato, sini kalian Abu pidato. Sering that-that lôn peurati Abu Kuta Krueng bak babah meunoe. Falillahil hamd. Falillahil hamd. Setiap geupeugah haba, falillahil hamd. Apa arti falillahil hamd? Falillah, maka kepada Allah, il hamd, segala, artinya beliau selalu memuji Allah. Falillahil hamd. Nyan, itu syukur dengan mulut. Ada seorang ulama di Jawa, ulama itu selalu di mulutnya alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Jih neuteuntèe bak Google tu jih neuteuntèe. Wah, pesantren beliau sampai dinamakan dengan pesantren Alhamdulillah. Gobnyan keramat, keramat. Pada satu hari datang seorang caleg ke rumahnya. Dia tahu isi hati orang. Nyan ban malem gobnyan, até gob geuteupeue. Memang aténya urusan Allah, tapeugah kan. Tapi dia bisa membaca hati seseorang. Rupanya datang seorang caleg ke rumah dia. Caleg itu berkata, "Ustaz, Abu," meunyoe basa tanyoe ureueng Aceh, "Kiai." "Ada apa?" "Saya mau nyaleg. Lôn keuneuk ék keu caleg. Dan kalau saya lolos kali ini, meunyoe lôn lewat kali nyoe," ha, kata caleg itu, "meunyoe lôn lewat, pertama saya akan buat masjid. Lôn bangun masjid. Dan saya akan bantu pesantren-pesantren, dan saya akan bantu anak-anak yatim kalau saya lewat." Geuseuôt lé ulama nyan, "Bagus, bagus, bagus." Nyan geuseuôt. Padahai ureueng nyan geupeugah bunoe, "Tolong berdoa kepada saya, Pak Kiai, neumeudoa keu lôn, Abu. Meunyoe lewat lôn kali nyoe, keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt pesantren, keuneuk bantu aneuk yatim." Tapi geuseuôt lagèe nyan, "Bagus, bagus." Nyang keu geupet mata-mata, "Bagus." Beudôh caleg nyan dudoe jak woe. Singoh trok caleg laén lom. Watèe trok caleg lumbôi dua, gata lucu lom nyang lumbôi dua nyan. Nyoe bèk teuingat ho laén tu, bèk sa dua jih kon nyoe. Maksud jih nyang trok keunan. Nyoe kok hèk peugah haba na ureueng geuhu ho laén tu. Watèe trok nyang lumbôi dua nyan, geupeugah, "Kiai, neutulông meudoa keu lôn sigoe. Beulewat ku kali nyoe. Meunyoe lewat lôn, ilôn nyang peurtama that keunoe peugah rumoh ku beuraya, geutawa ku rumoh raya. Nyang keudua keunoe bloe lampôh-lampôh sawét keudroe ku. Nah, pokok jih keunoe peuseunang keuluwarga ku." Geubeuet jaroe ulama nyan, geumeudoa, "Amin, amin, amin." Geurahô muka-muka, "Amin." Beudôh jak woe. Leupah jak woe, teunyata ureueng nyang sering beuet-beuet ie keu gobnyan, pembantu gobnyan, ikheun kareuna bandua droe caleg ideungoe. Meunyoe basa tanyoe, "Abu, aneh droeneuh." Pakon? Baroe trok nyang baroe geupeugah nyang baroe jih, "Ilôn neutulông meudoa sigoe, meunyoe lewat lôn keu caleg kali nyoe, ilôn keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt pesantren, keuneuk peugöt rumoh aneuk yatim." Tapi neuseuôt tok, "Bagus, bagus," tok neuseuôt. Tapi nyang lumbôi dua nyoe cit geujeulaih-jeulaih jih peugah, "Ilôn keuneuk peugöt rumoh droe ku beuraya, keuneuk bloe lampôh-lampôh sawét." Tapi neumeudoa, peue jeuet meunan, Abu? Geujaweueb lé Abu nyan, "Nyang phon jak jih sulet jih." Ipeugah ineuk peugöt meuseujid, ineuk peugöt dayah, ineuk peugöt pesantren, bantu aneuk yatim, cit sulet jih nyan. Ipeureulèe keu eumpeuen droe nyan. Ipeugah sagai. Ya, keunan kan? Lagèe bak tanyoe kan, nyoe lôn lewat kali nyoe, jalan kuas, bual, mandum brat maté tanyoe hana leuha teupat. Nyoe kon binoe keujadian peugah jiôh langèt ini. Keuneuk peugöt meuseujid, keuneuk peugöt dayah bulan ini itu. Ada nyang ka iduek beurakan putai peugöt. Nah, nyoe ka i Aceh lôn peugah, i Jawa ini. Ka? Rupanya geukheun lé Abu nyang jak jih sulet, nyang jak nyang keudua nyoe jih jujur. Jujur jih, ya jih na peugah jih. Maka ukheun amin keu jih, jih beutôi jih. Jih jujur. Mudah-mudahan meunyoe jih jujur, nyan jih beujujur jih keu masyarakat. Mudah-mudahan jih beujujur lam masyarakat. Ya, ya, maka geumeudoa nyang keudua. Jadi ulama nyoe bak babah nyan alhamdulillah sabe-sabe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sampai pesantren geuboh nan pesantren alhamdulillah. Nyang aneh bak siuroe. Ulama-ulama beurangkat, pakatlah ulama nyoe, jak deungon moto ramé-ramé, jak meungunjung. Meunyoe basa tanyoe dari hinoe jak u Banda lah. Jadi ulama mandum lam moto nyan. Lewatlah bak saboh gampông. Watèe lewat bak saboh gampông, teunyata gampông nyan khueng, keumarô. Keumarô, panjang kali keumarô nyan. Hana ié, nyang na ié lam krueng sagai. Jadi ureueng jak manoe teuh lam krueng bak binéh jalan, bak binéh jalan, jalan lewat, jalan lintas, ada sungai. Mereka mandi di sungai. Ureueng inong dum manoe nyan. Ureueng inong lakèe meu'ah, yang di Jawa itu ada perempuan tu mandi-mandi pakai basahan biasa aja. Meugeutang basa Aceh. Oh, di ateueh teuôt, oh, manoe jigeurubang-geurubung, nampak tuboh-tubohnya begitu. Jadi waktu lewat, ubena ulama-ulama barôh geukalon lam krueng deuh manoe, mandum geutôp muka, "Astagfirullahaladzim, astagfirullah, astagfirullah." Geulée, "Astagfirullahaladzim." Rupanya yang ulama tadi, alhamdulillah, waktu dia lihat, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah." Coba lihat. Tantang watèe geukheun alhamdulillah kan ulok-ulok kan? Tantang daji bak nyoe kan? Rupanya ditanya orang, "Abu, kenapa anda melihat orang telanjang, orang yang setengah telanjang itu mengucap alhamdulillah?" Geujaweueb lé Abu nyan, "Kenapa mereka mandi di sungai?" Kemarau, kemarau tidak ada hujan, hampir 2 bulan tidak ada hujan. Geujaweueb lé Abu nyan, "Karena di sini kemarau, di tempat saya seminggu sekali hujan. Maka saya alhamdulillah." Artinya kami tidak kemarau. Yang kedua, perempuan, anak-anak itu yang gadis-gadis terbuka aurat karena mereka tidak bisa mandi di rumah. Alhamdulillah, istri saya dan anak saya di rumah mandi dalam rumah tidak nampak aurat. Alhamdulillah. Nya, ni na salah. Nyang keujeuet meunyoe tanilai ulama, meunyoe taeu ulama, hana tu'oh nilai, keuretak tanyoe nilai ulama. Itanyoe SD, tiap peugah keu guru, itanyoe guru Rocky Gerung ikot keu murid. Tanyoe SD. Kita SD jadi juri, ureueng kuliah, trok keunan meutinggi-tinggi, kita peugah teuh salah. Kon tanyoe gohlom trok ileumèe keunan, itanyoe SD, sabe-sabe SD, teubiet tajak jampu ngon awak kuliah. Nampak? Kalau ulama itu berbicara, biarkan ulama lain yang menilai, keuretak geutanyoe. Ya. Jadi lôn kalon uroe nyoe na ipeuék bak TikTok, ituléh bak TikTok, na sa gampông nyoe saboh, ipeugah meunoe ceurita ipeugah. Ituléh ubé raya, gara-gara Teungku Wahid sidroe gabu ureuëng saboh Aceh, gara-gara lôn gabu ureuëng ban saboh Aceh, ipeugah. Cit nyoe ban saboh Aceh, itelepon-telepon lôn kiban han gabu agam. Lôn sabe-sabe itelepon, yue lakée. Ya, padahai keu lôn peugabu ureuëng nyang kheun duna meuterjemah teuh jih. Ipeugah lôn peugah nyoe hana lam kitab. Ya, pula hadih hana kupeugah soe peurawi. Ilôn kuturi ureuëng, dak bak jih dak meukupeugah hadih-hadih Quran si akhé peuteh tangan budok nyang kupeugah peugah. Jadi berdebat dengan orang yang tidak ilmu itu hanya menghabiskan energi. Kan nyoe, kan? Oh, dak peuhai droe teungoh ureuëng bangai. Dua droe ureuëng di Teupin Raya jameun, di Teupin Raya Pidie, masa almarhum Abu Teupin Raya, keuramat Abu Teupin Raya, pimpinan Darussaadah Pusat, lôn tuan alumni Darussaadah. Geuceurita lé ureuëng Pidie bak lôn, na ureuëng geumupake bak keudè masalah ék u Apollo, ék u Buleuen jameun keunan, ban maju Apollo, ék u Buleuen. Meudawa rab meulhö geuh bak keudè. Geukheun teuk singoh keuneuk jak kuat tanyong bak Abu Teupin Raya. Geubeudôh sidroe ureuëng geujak bak Abu, geutumpang keuieng dikeue Abu. Meunoe cara teumanyong, "Abu, na ureuëng peugah Abu, na ureuëng inoe kaphé-kaphé ka iék u Buleuen Abu. Ipeugah peusawat iék u Buleuen keudè. Apollo ipeugah Abu, u Buleuen iék. Kiban cara iék u Buleuen Abu? Ka hana mungken Abu ka?" Geuseuôt lé Abu, "Nyang keuh." Nyang keuh geuseuôt. "Hana Abu ka?" "Nyang keuh." Ibeudôh iwoe jauh jih. Nyang keuh geuseuôt lé Abu, pakon cara teumanyong jih hana adab. Ijak sidroe teuk, ban geujak sidroe teuk, "Assalamualaikum Abu." "Waalaikumsalam." Duek panyang. "Abu, jinoe Abu kan na alat ipeugét luwa nanggroe cukôp canggih Abu. Jadi na peusawat uroe nyoe iboh nan Apollo, ipo cukôp teuga Abu. Jadi na ipeugah sampai ka u Buleuen, awaknyan ka bisa tinggai di Buleuen. Ék mungken Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi zatillah." Pikirlah kepada apa yang telah Allah ciptakan, jangan kamu memikir tentang Allah. Peue nyang ka geupeugah Tuhan pikir. Selama manusia sanggup berpikir, Allah memberikan ilmu. Burung bisa tinggal di udara satu hari, manusia bisa tinggal di udara satu bulan dengan pesawat. Ikan bisa tinggal di dalam air satu bulan, manusia bisa tinggal dalam air satu tahun dengan kapai selam. Ngon kapai selam. Eungkôt payah jak cok udara ék u ateueh. Manusia hana payah cok udara. Pakon dalam pesawat itu, lam kapai selam na udara, na oksigen. Nyan, geujaweueb lé Abu. Nyan, rupanya pakon perbedaan jawaban Abu. Ureuëng jih geujaweueb lé Abu. Nyang keuh, geubeudôh iwoe ju kan. Geutumpang keuieng-keuieng keu Abu cara teumanyong. Bak cara teumanyong ka salah. Makanya meunan. Nyang keujeuet ureuëng bangai payah tajaweueb ngon bangai. Ha, ka beuteupat masalah nyan. Ban tapeugah nyoe Tuhan, meunyoe Tuhan na jaroe tapeugah. Ijaweueb nyan, hana jaroe Tuhan ku. Kon meunyoe na, hanjeuet meunyoe na, cit hana bak Tuhan. Mak ék tapeutimang ureuëng nyan. Maka na ureuëng ikomen bak TikTok keu lôn lagée peugah, peue peugah Teungku Wahid, masalah teunak-teunak ulama rot taleuek nikah. Dum ka ureuëng peugah-peugah, dum peugah ilôn, dum ureuëng peugah-peugah dum. Ijih mantong nyan ipeugah. Meunyoe na lam kitab dah, ijih lam kitab dah. Keu jih nyang kitab-kitab takhob bak muka nyang jiteupeue. Udah peugah keu jih tiap habéh energi. Meunyoe ureuëng nyang patéh jameun ureuëng ban geupeugah lé teungku, ka keuh lagée teungku peugah aju keudeh. Hana dawa-dawa ureuëng jameun. Itanyoe tu dakwah tu bak ukeue pat kitab di mana referensi. Nyan nyang dawa nyan cit hana peubuet nyan. Meunyoe ureuëng peubuet ban geudeungoe nyoe peunoh meunoe, peubuet nyoe ka abéh urusan keu nyan mi. Keucuali meunoe, na sesuatu nyang meunentang dena peugah, mukhalafah that, hantom tadeungoe ata nyan. Nyan baru di mana referensinya? Nyan meunan. Masalah amal, masalah teunak-teunak ulama cit ka tapeugah, ulama itu habibullah, ulama itu kekasih Allah. Malah dalam hadis Nabi geupeugah, "Al ulama habibullah walau kana fasikan." Nyan nyang aneh. Ulama itu kekasih Allah walaupun fasik. "Al jahlu aduwwullah walau kana abidan." Orang yang jahil itu musuh Tuhan walaupun dia beribadat. Nyan na beda. Pada satu hari Nabi datang ke masjid. Ternyata ada iblis di luar masjid, bak teras masjid, meuputa-puta iblis. Ijak lé keunoe, ijak lé keudeh. Ineuk tamong lé lam masjid hana jadi. Nabi geutanyong bak iblis nyan, "Hei iblis, mau ke mana kau?" Rencana saya, saya mau masuk dalam masjid. Keuneuk tamong lam meuseujid. Keupeue ka tamong lam meuseujid? Saya ingin menggoda ada orang yang sedang sholat. Kenapa tidak kau lakukan? Pakon hana katamong, geukheun lé Nabi. Ijaweueb lé Iblih, "Saya takut." Sama siapa takut? "Saya takut dengan orang yang tidur di sudut masjid." Keu ureuëng teungeut ya, kon keu ureuëng seumayang. "Saya takut dengan orang yang tidur." Nabi bertanya, "Kenapa kau lebih takut orang tidur daripada orang sholat?" Ijaweueb lé Iblih, "Nyang seumayang nyan cit bangai." Iblih bodoh tanya. Tapi yang tidur itu orang alim. Naumul alim ibadah, kata Nabi. Tidurnya orang alim itu ibadat. Meunyoe jaga ureuëng malém nyan, pakon geuseupot kèe nyang beuhawa nyan. Ya, meunan. Ya keu ureuëng malém nyang teungeut. Leubeh ya keu ureuëng malém teungeut ketimbang orang jahil ibadat. Nyan ban nilai ulama. Nyang dum nan ka teupeugah mantong tanya, mana referensinya, kaya alif ma kejak alif. Nyan mantong tanya, Pak Hadi, tak geupeugah idéh ku Wahid ini. Na nyang tanyong, na nyang peugah lah, pane Teungku Wahid lam ulèe geukheun péng saja. Ilôn hanjeuet péng lam ulèe, jih umpang-umpang péng jeuet. Meugom bangai. Nyoe ai lamat viral lom droe ku. Ka peuék di TikTok, viral lé lom. Droe ku kaya ku tadi ku viral, lewat nyan keu mita-mita viral. Ka jameun ka pu viral-viral lom tata. Nah, tapi jinoe uroe nyoe, nyoe keuadaan nyoe uroe nyoe nyang maka roh lôn peugah lagèe nyan. Maka hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan tadi, ya, rupanya, bersyukur kepada Allah. Allah geuancam ureuëng nyang hana taoh bersyukur, berterima kasih. Maka berterima kasih dengan mulut, alhamdulillah. Juga ya, neukalon, lhèe macam cit. Bukan hanya dengan mulut, alhamdulillah. Tapi peubuet, ngon até tanyoe bersyukur, bersyukur dengan harta, bersyukur dengan tuboh. Geubi tuboh nyang gèt lé Tuhan, ba tuboh nyan bak jalan ibadat. Teugeubri seuhat tuboh, tuboh ngon seuhat nyan ibadat. Itanyoe ka, watèe ka sakét baru teuingat ibadat. Watèe ka stroke, hai mumat lé, babah ka irot. Lakèe meu'ah, hai tanyoe mandum ka teumeurasa nyan kan, tanyoe kan. Ladôm na ureuëng watèe ka lagèe nyan geukheun lé peurumoh geuh, "Tak meulakèe Teungku, beuseuhat geuh, beu ék geuatong-tong seumayang, mantong beu ék geuseumayang." Geupeugah lé ureuëng sakét, "Beu ék geuseumayang, mantong beu ék kubeudôh." Nyan bak geupeugah nyan kok beutôi. Pluk seuhat, rupanya kon seumayang bak pasar malam, tiep malam geujak. Bak lapangan Merdeka tadi ke. Watèe seuhat ka bak kupi, bak kafe, sampai beungoh uroe inan. Dapu kupi, hana ka dupu-dupu nan keudè tu kan. Nyan, ka ideh nyan. Bak peugah nyan beu ék geuseumayang, mantong ka sakét beu ék seumayang. Nyang barakon yoh teuga, i sampéng musala rumoh meusigoe tom deuh. Meusigoe tom geujak. Watèe ka sakét peugah beu ék puléh, beu ék geuseumayang, beu ék geuibadat. Keu raya, oh. Maka Tuhan geuteupeue, oh, ka hana kupatéh keu Tuhan. Bah meunan keudeh sakét, keuneuk peuamphon dosa, meunyoe kupupuléh, kumeutamah dosa lom. Geubi ju panyang sampai maté pih. Nyan, sulet tanyoe. Tanyoe nyan. Watèe ka susah ka teuingat keu Tuhan. Ibu-ibu, watèe na lakoe, watèe teungoh seunang-seunang, duit ada, nyan hana pré. Selfie sagoe nyoe, jak pajoh makanan, foto lagi ada di kafe, pulen, pulan, pulen. Nyan seunang tuwoe keu Allah. Pengajian tidak pernah ikut, babah dakwah hantom jak. Pajan barô teuingat keu Tuhan? Watèe lakoe ka selingkuh. Barô, "Ya Allah, apa salahku? Apa dosaku sehingga ini menimpa aku? Aku mohon kepadamu." Indosiar sabe filem nyan kuda. Coba ibu lihat Indosiar. Sabe azab suami, suami, sabe lakoe keuneuk azab. Ikei kupok di pipi rumoh beungèh tu. Sabe kamoe agam salah. Sampai ilong anak tiada di pihak, iwa uli. Sakét até tu. Sabe. Azab pulen. Ci kamoe agam saja keunong. Ureueng inong dudoe ka seumayang, ka sôk teuleukom, berdoa. "Ya Allah, berilah aku petunjuk." Nyang korban kamoe agam, beutôi-beutôi. Iroh daripada neujak kalon Indosiar, neujak bak TPI meunan. Tempat penjualan ikan, mangat inan. Tak tahu, Miak. Bèk udeuh, bèk udeuh. Ka, kembali kepada cerita tadi. Jadi, bersyukur kepada Allah, ya. Jadi, terima kasih. Terima kasih ngon babah, alhamdulillah. Dengan kekuatan geubi, pakai bak jalan Allah. Harta nyang geubi lé Allah bawa. Jadi makna syukur kepada nikmat Allah, letakkan nikmat itu pada tempat yang Allah perintahkan. Itu makna syukur. Nah, jadi bahasa ureuëng Aceh neukalon. Ureuëng Aceh geupeurunoe jameun bahasa sikrek kan, ngat na bahasa alhamdulillah, tapi ngon bahasa Aceh. Bahasa terima kasih. Apa orang Aceh mengatakan? Untông. Jadi bak ureuëng Aceh na bahasa untông. Untông nyan neuku dumpat idua untông. Maka ureuëng Aceh nyoe hantom pernah rugoe. Tapi untông. Geubloe Honda, Honda barô, bak geutés geuba, ié bak jalan, puam, meurubah Honda, iplueng gobnyan tidang. Honda ancô rot keudéh lam lueng neuku. Gobnyan tidang inan, geukheun, untông po seulamat. Untông. Ya kan? Untông. Ha, untông. Meusti dikeudi po-po rot lam lueng, teududoe, untông jih hana keunong sapeue-sapeue. Meusti teupluek, untông gaki teupluek beu, ulée na isok helm. Nah, untông jih, padahai Honda-Honda ka ancô kan. Baleueh geubloe lhèe ploh limong juta, ka rugoe geuh, mantong untông ureuëng Aceh. Teukeudi peue mupéh muka-muka, untông beu teupluek inoe. Adak meukeunong bak tembok, beureutoh ulée. Ini ureuëng Aceh. Peue meukeunong bak tembok, untông meuninggai di tempat. Untông meuninggai di tempat, untông. Jadi tak rugoe ureuëng Aceh. Hana, apa untông itu? Alhamdulillah. Nyan bahasa ureuëng Aceh kan teumpat untông tu apa? Nyang ka hék takheun-kheun beureukat. Rupanya alhamdulillah nyan, syukur. Nyang na rugoe cit Cina, Cina sabe-sabe rugoe, beu rugoe Cina pèp-pèp, haiya lu gila, haiya lu gila. Sabe rugoe Cina nyan. Ini nyang sabe untông, hai maté-maté untông. Iék banjir itamong ié lam rumoh, untông hana ngop teumpat éh, ku éh laju. Iék ié teumpat éh, untông éh teumpat éh sagai, ku éh teumari, ku éh beuklam. Ngop rumoh-rumoh, untông ngop rumoh lôn kuteumeung plueng. Untông. Ada na istilah ureuëng Aceh rugoe. Dan maka ini kalimat syukur sebenarnya. Maka apa kata Nabi? "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah. Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir." Siapa yang tidak pandai bersyukur dengan yang sedikit, dia tidak akan pernah pandai bersyukur dengan yang banyak. Siapa yang tidak pandai berterima kasih dengan manusia, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Dia tidak akan pernah berterima kasih, pandai berterima kasih dengan Allah, dengan manusia, hana jitu'oh terima kasih. Maka terima kasih kepada manusia. Ya. Ci neukalon uroe nyoe, apa terima kasih kita kepada manusia? Yang memerdekakan Aceh lé bèk peugah Indonesia. Walaupun Indonesia termasuk di dalamnya. Hai kana Aceh dalam Indonesia, kana la Indonesia Aceh kan? Ah, ci neukalon. Siapa yang memerdekakan? Walau hakikatnya Allah, tapi berkat pejuang-pejuang. Na pejuang tanyoe jameun, Cut Nyak Dien. Cut Nyak Dien, istri Teungku Umar sampai di Sumedang ipat. Kuburannya di Sumedang. Teungku Umar, iho lauteun ikeubah idéh. Di Meulaboh, di gampông Mugo Rayeuk. Lewat Meulaboh 60 kilo dari kota Meulaboh. Teungku Umar, di tengah hutan disemayamkan Teungku Umar. Bak geubela nanggroe. Ada Teungku Umar, ada Cut Mutia, na Panglima Polem, ada Malahayati, ramé lagi pejuang-pejuang Aceh. Tapi apa terima kasih kita terhadap pejuang tersebut? Peue terima kasih nyoe? Hana teupeue. 17 Agustus adak meudeh na himbauan daripada pemerintah daerah, setiap kampung tameudoa bacut. Meudoa untuk pejuang-pejuang, kepada syuhada-syuhada, orang yang telah syahid bak geupeurjuang lé. 17 Agustus ngumpul di lapangan, sebelum bendera dinaikkan, dak meudeh na himbauan, "Mari kita samadiyah meuseureutoh goe yang akan dipimpin oleh Teungku Imum atau Teungku pimpinan dayah, tameudoa sama-sama kepada pejuang-pejuang." Abéh tameudoa mandum, kita berselawat, baru tapeuék bendera. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Baru takheun lagu, lheueh tasamadiyah. Tapi ternyata tidak pernah. Hom lé ilan sana, nah. Ubé noe umu lôn hana ku-eu lom. Hana kan? Hana. Beudoh jak bak lapangan, dong bak lapangan, bak keuchik-keuchik, dong inan. Mari kita mengheningkan cipta untuk mengenang jasa pahlawan. Hening cipta dimulai. Kalon tuyuh. Hana meukeudeupeue kheun pih ureueng. Na ipak keuchik bang geu, apa ku ék keubeue kah? Ka bunoe ka kudang hana ku. Hening cipta selesai. Ka selesai ngon ék keubeue selesai. Apa terima kasih? Hana sapeue. Meudoa pih hana, lalu kemerdekaan itu yang sudah merdeka. Merdeka itu mahal sekali harganya. Mahal harga merdeka. Kenapa? Coba lihat Palestina hari ini dengan Israel. Sithon leubeh. Berapa banyak korban masyarakat di Palestina, ureueng inong, aneuk miet macam. Hari ini sampai mereka makan debu, ipajoh abée, ipajoh naleueng, aneuk miet deuh dong. Aneuk miet na hana lé yah, hana lé ma, tinggai seubatang kara. Begitu sedih kita. Karena mahal sekali harga kemerdekaannya. Imuprang non stop, meuhai yum merdeka. Kita Allah berikan kita merdeka. Nyang meuhai nyan ka geujok keu geutanyoe Tuhan, ka merdeka. Tapi kemerdekaan itu kita isi saja tidak bisa. Jangankan berterima kasih untuk mengisi kemerdekaan. Adak meudeh watée siap 17 Agustus, karena ini hasil perjuangan ureueng Islam, kita isi dengan momen-momen Islam. Ya, tapeugét lomba-lomba yang bermanfaat, lomba tahfiz Quran tapeugét. Pemerintah camat ipeugét lomba hafiz Quran. Bila peureulée nyang meunang satu juz, nyang sanggup meuhafiz satu juz, diberikan 1 juta. Dua juz, 2 juta. 30 juz, 30 juta, saboh tiket umrah. Bila perlu orang-orang tua, nyang tuha-tuha tapi ikut lomba cit, nyang bisa satu juz, ya, 1 juta. Dua juz, 2 juta. Nyang nggak bisa satu juz, meusaboh juz saja, tapi jus jeruk. Tapi uboh boh limo beuleue ngat cirit. Meusapeue anjeut, jadi baca Quran, ya gak-gak. Malée deungon di Jawa. Coba lihat, di Jawa aneuk-aneuk miet ubeut ka itahfiz hafil Quran. Nyan kan? Nyan kalon watée buleuen puasa ipeuleumah, bèk-bèk teun aneuk miet. Nyang tunanetra lom, kok lagak-lagak ibeuet. Nyoe nyang teubli yoh mata ubé raya, titel umo. MMSS, hana keudebu-debu, bena titel kabeh nyan. Teubiet Quran, Alif Lam Mim meutuléh geubaca, Alama, Alama geubaca. Empat lam kulah dasar. Malée keuh. Nyang nyoe Alif Lam Mim, Alama, Yasin, Yasa. Nggak sanggup kita jilat. Ha, ya tali, ha. Nyan na peue tapeukhem gob, malam nyoe jeuet tates. Tapeuduek bangku inoe, tapeuduek Quran saboh. Ayo, hei, Teungku Imum, peue teukashi tu, tayue duek, tayue simak. Nyang jeuet Quran, baca meulimong boh ayat, jeuet woe. Nyang han jeuet bèk woe, taeu soe ramé ureueng woe ngon ureueng éh inoe laju. Peue tates keudeh teuka? Taeu soe meuramah, meuramah, taeu na ureueng nyang hana deuh lé lueng nyang garé lewat. Cerah likot, cerah jru ju keudeh. Na nyang geuék teubak nyang beulade guru. Bèk tapeukhem gob, oh. Tanyoe uroe nyoe hana bereh lé Quran. Paki lé. Tapeugét lomba nyan. Ya, lomba itu mengisi kemerdekaan. Lomba tahfiz Quran, lomba azan, penting azan. Leubeh-leubeh masjid, musala tanyoe lagak, binéh jalan ureueng au lewat, di Sungai Paoh ipat, ureueng tiep uroe lewat. Ureueng azan beulagak-lagak, peugét lomba tu. Taeu nyang gét azan, nyan bak jih tayue azan Jumat, leuhô tayue azan. Nyang lagak-lagak su nyan cok uroe, mugreb tayue azan. Taeu teuk nyang lumboi dua kureueng gét bacut, Isya nyan sabab hana ramé ureueng deungoe. Taeu nyang anco that azan nyan suboh tayue azan. Peue nyang ikheun-ikheun keudroe. Taeu nyang lagak-lagak su bacut. Hayya 'alas shalah. Nyang mugreb. Taeu kureueng gét bacut. Nyan na tu, hana ti tanyoe, su miet anco that. Entah ka hana lagak tulông kon su miet. Meunyoe tan kira keunong bak keyboard-keyboard lagèe bak mic Rhoma Irama meulagu. Oh, hana duri tunggu hai. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan Isya ka jeuet, hana that tau deungoe ka lalè bak TV ureueng. Na nyang reuloh lom, nyan suboh tayue azan. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nyan suboh. Hana tadeungoe ureueng deungoe mandum. Paléng-paléng Teungku Imum na awai bacut jak. Teungku Imum deungoe. Teungoh geutui seumayang Teungku Imum. Geumeusu Teungku Imum, "Eh, salatu khairum minan naum hana kakheun." Iji mi bajaroe tuwoe di jeuet, ka tuwoe ku. Itanyong lom Teungku Imum, "Man kukheun lom?" Geusong Teungku Imum, "Bèk lé." Itamah lom bak miet ka, kheun lom pih jeuet. Geusong Teungku Imum, "Ka bèk ka meudawa bak miet." Oh nyoe. Ban saboh gampông geudeungoe lé ureueng. Alah ureueng deungoe tu kan. Ha, kan tu boh. Untuk nyang lagak-lagak su bila peureulèe nyang lagak su. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, dak eu. Oh lagak su jih. Ya, nyan ka ikah tagaji ju. 3 juta sibuleuen. Ongkoh azan. 3 juta. Tajak takeuli u Langsa, bak teungoh kota Langsa, lagak-lagak geuh su tukang azan. Kiban lagak cit kari-kari mandum nyan. Ya, cit meunan, ya meunan cit tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mangat di até tu. Nyoe ka, "Hayya 'alas shalah." Ureueng bak mat becak geubak lau. Icang lé gob puta, puta, puta. Reo ka jamong lom. Pike kan ka prang lom. Ci ya lagèe-lagèe. Ya, bila peureulèe nyang azan nyoe tabi hadiah beuleu. Cit kalon ureueng Aceh. Keunan ikot lomba u Arab nyan. Nanti thon kau likot hang, eh? Orang Aceh ikut lomba di Arab. Pernah dengar, Bu? Dapat juara nombor 2 sampai kalah. Nombor 2 lain boh ilèe. Meureumpok hadiah 3,7 miliar. Tiga azan, 3,7 miliar meureumpok péng. Meunyoe tinggai pau, 37 boh masjid anco han meureumpok péng dina. Kau nyang kabi péng dina nyang ka idap. Maka sama seperti dulu, kenapa Nabi kita sanggup berdakwah pulan-pulen? Memang tugas seorang Nabi. Ahli nyan watèe nyan na donatur. Siapa donaturnya? Ada Khadijah binti Khuwailid, peurumoh Nabi miliarder, ureueng kaya. Utsman bin Affan orang kaya. Nyan ramé ureueng-ureueng kaya bantu Nabi. Apa kata Khadijah? "Ya Rasulullah, neujak aju droeneuh peue nyang peureulèe, peugah bak lôn." Utsman bin Affan juga begitu. Ha, maka uroe nyoe kan teukamoe Teungku dakwah, ci tho na beuhe peugah lam kawan nyoe. Teungku, droeneuh neujak-jak dakwah Teungku, bèk neucok seudeukah bak gob. Peue nyang peureulèe neulapor bak lôn Teungku. Bajèe hana bajèe neupeugah. Minyeuk moto, minyeuk moto neupeugah. Sakét aneuk neupeugah bak lôn. Neujak jok aneuk bak dayah neupeugah bak lôn Teungku. Neujak dakwah Teungku. Lôn tanggong droeneuh udép maté Teungku. Nyan kèe meusiribèe han kulakèe péng bak gob. Ci tunyok jaroe sigoe lam kawan, soe beureueh. Ci tunyok jaroe sigoe lam kawan nyoe, lôn tanggong droeneuh, kukuak mumat jaroe bak punggong neuh kucong. Hana. Ipeugah cit kamoe, péng dak seudeukah, Teungku, uroe nyoe cit hana peuseudeukah. Bak kah pih na kajok, ka lét ma kajak lé. Nyoe ka panai ku. Cit ka bunoe ka panai ku, tuwom ku, kipah angén hana pai. Han kujeuet peugah, han kujeuet peugah. Ka bunoe ka di biro. Kamoe di Aceh, kamoe di Aceh nyoe lôn peugah kami pendakwah top. Bukan top itu hebat, tapi TOP, tanpa ongkos pigi. Kamoe hana ijok ongkos meujak dakwah. Itelepon u Blang Pidie keudeh, u Blang Pidie meusi. Nyoe contoh, bèk enteuk ada ipeuék nyoe teupèh ureueng Blang Pidie. Ya kan? U Aceh Selatan itelepon kamoe. Watèe itelepon keudeh, eunteuk peugah pat, di Blang Pidie Teungku. Teubayang teuk nyoe toe ngon Blang Padang Masya. Itelepon, "Teungku, Abu, kamoe cukup trép kamoe preh-preh droe. Peuet thon ka kamoe preh droeneuh Teungku. Kok trép ka kamoe beurharap keu droeneuh. Pajan neujak bak kamoe? Nyoe kamoe jak tueng Teungku." Pat neujak tueng? Bak terminal. Bak terminal itu. Kan rumoh jak tueng. I kamoe peureulèe péng bak meujak nyoe keudeh, siap meujak. Peureulèe keu minyeuk moto. Kamoe na makan minum. Lôn ba supir kadang-kadang. Nyoe jameun nyoe meusupir hana kuba, bak toe. Ku droe ku supir, empat nyang bak awak nyoe. Malam kuba moto, uroe malam kuba moto, sidroe ku kujak dakwah, kupakat ngon kadang-kadang han jiba, kuba moto, ku meujaga uroe malam. Di nan mantong na ureueng peugah Teungku ureueng nyoe pula. Na nyang peugah keu lôn, Teungku Wahid itu geupatok, geupatok. Ci tanyong bak panitia, ubé na panitia, pajan pernah lôn peugah sekian neubayeue keu lôn. Malah panitia nyang ijak rumoh lôn bubu kubi. Nyan, cit awak panitia. Meunyoe paih watèe cok uroe cit kubi bubu lom. Keu awai lôn bi bu panitia, keujeuet teuh kujak bak jih kiban bi bu lôn kan. Entah kupeugah meunoe tantang bung that lôn, kan. Tapi nyoe lôn kupeugah, jadi jangan salah sangka keu kamoe-kamoe dakwah. Kadang na ureueng peugah, "Teungku Wahid tatelepon kok payah uroe nyoe, cukup payah." Kon droeneuh sidroe tukang telepon lôn. Kok jai ureueng telepon. Hana kuteumeung cok. Ku-WA tidak pernah dibalas Teungku Wahid. Lôn gèt akai. Ilôn mandum kuserahkan biar Allah yang membalasnya. Hana kuteumeung balas WA droeneuh. Watèe lôn seumpit, lôn woe beungoh barô trok, suboh barô trok u rumoh. Lheueh lôn seumayang suboh lôn éh. Kadang cok uroe lôn beudôh, lôn pajoh bu siat, lôn seumayang ka lôn beurangkat lom u Aceh Utara dan sebagainya. Nyoe malam singoh lôn tuan di Hong Simpang Ulim lom Pulalu keudeh. Ha, singoh ka lôn beurangkat lom. Jadi lôn woe, lôn woe, lôn éh siat. Kadang-kadang hai tem deungoe lé ka gèt hék. Ha, maka neumaklum. Ha, mukai lé, peue ka keunan, ka curhat lagèe ureueng. Dakwah, dakwah sambil curhat. Cerita tapuwoe bersyukur kepada manusia. Jadi kita tidak pandai bersyukur. Bersyukur kepada pahlawan kita. Kita isi kemerdekaan. Tapeugèt lomba azan. Ha, lomba apa lagi? Lomba baca dalail khairat, lomba samadiyah. Nah, le nyan itu baru mengisi kemerdekaan. Tapi ternyata kita 17 Agustus bukan itu yang kita isi. Di 17 Agustus tanyoe lomba tarék tambang. Tanyoe gadoh tarék tambang, tambang tanyoe icok gob. Lomba masok karong, lôb lam guni, sabe-sabe lôb lam guni teuh. Watèe karu pih peulôb lam guni, watèe merdeka pih talôb keudroe teuh. Lomba manjat pinang, ék pinang, malah ada yang jatuh sampai meninggal takalon bak TV. Bak pinang kok glui yan igantung ayan, ureueng ék trok meulapan. Ha, iék ijilha bak bahô ngon ipeuteun. Rupanya watèe ék lom keudeh watèe, rupanya kayaknya hana pat mumat, geumat bak iluweue ngon. Bah rhot ureueng yub geutarek ju iluweue ngon nyan. Sa geusuet luweue ngon geuh. Hai watèe rhot nyan tarek ju luweue ngon. Aneh, bak pineung jih keu bak pineung ajaib. Pucuknya sudah dipotong, rupanya boh jih teubiet ikhan. Pineung nyan. Nah, itu kan lomba tidak ada manfaat. Lomba puplueng-puplueng peurumoh, cok peurumoh, puplueng peurumoh, tingku peurumoh. Alah, bak lomba nyan tapuplueng peurumoh. Nyang kurang watèe banjir geukheun bak peurumoh beumaté keu lam ie nyan. Ha, coba lomba-lomba yang bermanfaat. Maka isi nyan baru berterima kasih kepada pahlawan. Laén hana neugalak. Aneh dah. Watèe 17 Agustus ba aneuk-aneuk inong sôk boh beudak dan sebagainya, lambai-lambai tangan, nyang gura geuba lé guru-guru, tidak solat, mereka tinggai seumayang, dosa di rumah. Meujampu agam inong, bak dakwah mantong coba lihat. Ureueng agam blah ranoe, ureueng inong blah ranoe. Tapi 17 Agustus kenapa kita ngumpul-ngumpul sama-sama muking-king tuboh inong ureueng inong? Ureueng inong pih ngon ureueng agam. Masya Allah. Nah, tidak pandai kita isi kemerdekaan. Maka dalam kemerdekaan nyang geubi nyoe, neukalon igob di Palestina teungoh muprang. Anak-anak Palestina imuprang, teungoh imuprang teungku awaknyan Quran bak jaroe. Watèe iba makanan lé ureueng tanyoe sab iba makanan. Aneuk miet Palestina idang keudroe. Hana imeurupah-rupah makanan. Ipreh trok ukeue ijok icok. Ha, meunyoe ka hana jai that. Tapi meunyoe trok Quran bak jaroe ti reumpok, mereka lebih mementingkan Al-Quran. Lôn teungku nyang na teuklik lôn sigoe lôn kalon. Seorang anak ayahnya meninggal, kena bom. Iduek aneuk nyan teungku bak ulèe ayah. Waktu anak itu duduk di kepala ayahnya, di samping kepala ayahnya, apa kata anak tersebut? "Ayah, ayah, droeneuh ka meuninggai, ayah. Soe lom nyang akan peugö lôn suboh, ayah? Siapa yang akan membangunkan saya waktu subuh, ayah? Hana lé ureueng peugö lôn watèe suboh, ayah. Ka tinggai seumayang lôn, hana lé droeneuh, ayah." Coba lihat anak Palestina. Dia menangis ayahnya bukan kehilangan ayah, tapi kehilangan orang yang membangunkannya waktu subuh. Aneuk tanyoe watèe meuninggai tanyoe ikheun, "Alhamdulillah, ayah, meunyoe na droeneuh sabe-sabe neuteumanoe oke deh." Nyan. Weueh teuh, weueh. Meunyoe dub nan han weueh kreueh that até droe. Nyan kan. Coba lihat anak-anak Palestina. Beda that ngon aneuk tanyoe. Ijih iklik imoe teungku, iklik ipeugah bak ayah, "Soe peugah lôn suboh lom ayah?" Hana tayue watèe iklik ayah meuninggai, "Ayah, soe boh paket lôn lom ayah?" Ayo kiban kumeu'en lom game nyan ya Allah. Ini meu'en game putai ganti kereta dah, walaupun anak-anak kita. Maka hadirin yang berbahagia, isi kemerdekaan itu dengan berbahagia. Nyan berterima kasih. Apa terima kasih? BOT. Terima kasih anak terhadap orang tua. Terima kasih, itulah syukur. Aneuk tanyoe uroe nyoe ureueng chik. Sering di ceramah itu diceritakan, syurga itu di bawah telapak kaki ibu. Al-jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ibu. Tapi jarang orang yang menjelaskan. Syurga di bawah telapak kaki ibu, kunci syurga ada di bawah telapak kaki kami bapak. Nyang kunci syurga yub tapak aki yah keu aneuk meutuah. Nyoe nyang hana soe peugah, nyang paih bak aneuk-aneuk miet tapeugah, mata nyoe aneuk miet tapi ya Allah. Aneuk-aneuk muda nyang na bak jalan. Syurga yub tapak aki yah. Dit na berbakti kepada ayah. Ci neukalon he ayah. Ibu, mohon maaf, Bu, bukan tidak sakit, sakit. Ibu 9 bulan ibu mengandung. 9 buleuen lam kandongan droen. Droeneuh 9 buleuen neujaga. Tapi kami ayah bukan 9 bulan. Kadang sampai 40 thon keudeh. 30, 25 tahun. Kami yang memberikan makan. Kamoe bi bu. Tabi bu tapeurayeuk jih. Kalau dia perempuan, kadang-kadang kita kawinkan. Lheueh tapeukawen, tapike ka selesai, sudah kita kawinkan. Ka na aneuk peuet boh, tapike ka selesai. Rupanya ka lakoe selingkuh, imupake ngon lakoe. Iwoe jih keunoe, ilapor, "Ayah, lôn hana kutueng lé gobnyan. Ngon nyan ka selingkuh, ka geumeukawen laén. Lôn kuwoe keunoe, Ayah." Ma aneuk-aneuk, "Pak aneuk, aneuk peuet jih sidroe limong lom." Ijak sidroe uroe jih taiwoe limong ipo. Itanyoe i rumoh na meutujoh. Man ka saboh Chevrolet tapi bu. Ayah itu ka meukat kacang. Kulét-kulét payah tapeubloe. Ayah itu tukang meukat balon. Tukang tiup balon. Alah lawét nyoe balon ka ipakek gas. Meunyoe lagèe jameun model yub. Man tujoh boh aneuk miet ngon balon nyan han tincu jumoh deuh. Teuta-eu babah ayah tincu meunan pakon tincu rupanya tiep uroe geuyue balon. Ayah tukang parkir tiep uroe geuyue prip, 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 tiep uroe meuthon ka ngon prip. Sampai na nyang malam-malam geupeuduek prip di sampéng, teungoh malam geuyue prip lam teukai. Prip, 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 jibayang keu parkir. Coba bayangkan kami laki-laki. Maka anak, tinggallah. Beutingat aneuk, teringatlah kepada jasa kami ayah. Hék that kamoe. Kamoe ureueng agam nyoe kôb jrat. Bukan hanya satu anak, kadang tujoh, lapan i rumoh, ban lapan i. Aneuk lapan, tamah peurumoh sidroe sikureueng. Na mak tuan lom ka janda geusakét. Tamah mak tuan tapuwoe lom keunan mak-mak kah, mak-mak peurumoh. Tabi bu 10. Droe teuh sidroe 11. Paih saboh klub main bola tabi bu. Tiep uroe tamita péng. Meureumpok péng 50 ribèe, siuroe 50 ribèe, 10 droe tabi bu i rumoh. Macam bi lakèe. Maka teringatlah kepada jasa seorang ayah. Itu anak. Begitu pula dengan ibu. Ya, ibu-ibu, teringatlah kepada jasa, berterima kasihlah kepada suami. Suami ka lagèe nyan cit. Suami hék that kamoe lakoe. 10 kamoe bi bu, kamoe sidroe mita. Maka siang kami jadikan malam, malam kami jadikan siang. Malam-malam kadang hana teungeut lé. Maka sampai trok bak keudè geuboh nan siang malam. Hana geuwoe lé. Siang malam na keudè, hana geuwoe lé keudè na. Malam jadi siang, siang jadi malam. Adak meupagi sore na geuwoe beungoh. Nyoe bak siang malam na keudè, hana woe-woe jih na. Oh, Samadiyah hantom geujak bak pengajian majlis taklim hana, kok-kok jih jeumaáh jamaah hana, gob meulinggai hana geujak, meulinggai gobnyan baru jak gob. Nyan neukalon nasib kamoe ureueng agam. Ureueng inong hék. Ureueng inong hék, capek perempuan. Tapi capek-capek perempuan itu ada batasnya, risikonya kecil. Ureueng inong hék, ureueng inong buet, ureueng inong nyan bubuet thot. Ureueng inong kan bubuet thot kan? Rhah pingan. Nyan kan bubuet thot kan? Sampai kiamat droeneuh rhah pingan. Lheueh tarah pingan tacok tapeuduek bak rak. Abéh tacok tapeuduek ayang keudeh, meulikot nyan icok aneuk, icok glah, ijép ié kuto lom. Ipeuduek lom inan. Ijak lom aneuk, icok lom pingan, jak pajoh bu, ipeuduek lom inan. Enteuk ka rhah pingan lom kan? Ah, maka sama nyan kontrak mati nyan. Rhah pingan. Rhah ija, buet-buet that. Rhah lé ija, abéh cok lé adèe, peutamong lé u dalam, gosok lé. Singoh rhah lé lom, sai ka isok lé u jak laén, ituka lé. Nyan kan buet-buet that sampai kiamat, tapi resikonya kecil. Peue ta resiko ureueng inong? Geurhah ija meusti teungeut that. Uma, uma kok brat teungeut. Geupeuduek groh, ya éh siteungoh jeuem. Siteungoh jeuem geubeudôh, eh, kok brat teungeut, geurhah lom. Teungoh geusampôh broh lam rumoh, teungeut that, geukeubah peunyampôh geuék. Siteungoh jeuem, geubeudôh nyan geusampôh lom. Resiko ubeuet. Kamoe ureueng agam mita raseuki supir moto Hiace. Iplueng moto 130 u Banda Aceh. 130. Teungeut that, jeuet éh ateueh setior mai teungoh jeuem. Kan siteungoh jeuem, 1 menit tidur, siap teupet mata. Pah bak titi sineupet keunan Banda Aceh, bak hantu si Halimah nyan. Langsong meureumpok si Halimah nyan. Plak teupet mata, blub jaga lam kubu. Tanyong bak keunet, rukok lôn ho. Ikheun keunet, hana lé bang, peue rukok-rukok lam kubu bandua, teuka keulet ku. Hana resiko kamoe agam. Ureueng agam ék u, na ék keulapa bu. Meunyoe u miyueb di ureueng po geupot keudroe, nyang manyang geupeupah bak tanyoe kan? Beudôh tanyoe agam ék u. Keulapanya tinggi. Baleu ujeuen malam, taeu bak ka tho, rupanya ié lam peuleubeuek tinggai bak meutarek buram itreun ié glu, siap rhot. Meunyoe lheueh jaroe bak u kok manyang, meunyoe hana teuhah ceuntra payong, kan teuhah pintoe kubu cit. Resiko kamoe agam. Ibu di rumoh droeneuh bu lakèe meu'ah, resiko jameun paleng-paleng na geuseumeurah bak mon, geucrông ié bak mon jameun. Dulu ada sumur tanah, siap keupleset, belum masuk sumur. Dulu, sekarang hari ini pakai sanyo, pakai sanyo crông pane na mon lom. Kah hantom tadeungoe keujadian ureueng rhot lam sanyo. Ya kan? Artinya, sedikit sekali resiko lah perempuan. Ibu-ibu di rumah, hanya lam rumoh meuwèk-wèk droeneuh buet lam rumoh, seumeurah, geumosok, peusaneuk rumoh, keu nyan buet. Maka neubloe beudak, siap neucok neuboh beudak. Beudak apa? Wardah. Putéh neuh. Itu dulu, beudak dulu Wardah. Sekarang udah ada SS, Bu, ya. Stella Sophie. Neuboh beudak, siap putéh droeneuh. Karena pakon lam rumoh tinggai. Neuteubiet u luwa, neupakèk payong, bèk keunong uroe, jangan kena matahari. Ibu putih, i kamoe lheueh muboh Wardah, jak tulak moto meu-u lam blang. Ikheun lé Wardah, jangan Wardah bang pakèk, apa juga Wardi lah. Keujeuet hi kamoe agam jeuet kalon, ka hi-hi ka tron Thailand meuh. Nyoe, hai kon peugah keudroe mantong saban ngon ureueng peugah. Kamoe agam itam-itam hi, pakon lam uroe tarek buet. Idroeneuh lam reului. Idroeneuh ureueng inong tarek uroe, neujak u keudè neupakèk payong. Siang panas, ibu pakèk payong nggak aneh. Kamoe agam ujeuen meuba payong aneh. Peue lam tarek uroe dek aba payong, ikheun uroe bak gampông. Ya. Maka coba lihat, di ceramah-ceramah dakwah, ci neukalon, watèe bak ceramah meunoe, soe ramè ureueng agam ngon ureueng inong? Ramè ureueng inong. Di sekolah siapa ramè perempuan sama laki-laki? Perempuan. Di kuliah? Perempuan. Bak pesantren? Soe ramè ureueng inong ngon ureueng agam? Ureueng inong. Tapi ada satu tempat, hanya satu tempat yang lebih dominan laki-laki ketimbang wanita. Penjara. Nyan nyang lam penjara lheueh keu kamoe. Ureueng agam mandum-mandum ureueng inong ni ke. Kenapa laki-laki itu banyak di penjara? Coba ibu lihat di kampung kita, di dusun tanyoe nyoe, ci neukalon. Soe leubeh le janda ngon duda lam kampung? Janda, ya kan? Umumnya banyak janda. Kenapa banyak janda? Suami meninggal. Leubeh cepat maté kamoe agam ngon droeneuh ureueng inong. Ya, laki-laki itu lebih cepat meninggal ketimbang perempuan. Kenapa? Perempuan itu lai, plai dia hidupnya. Enjoy-enjoy aja. Kamoe ureueng agam ulèe meunyoe deuh-deuh utak kamoe lagèe internet diputa. Wak na idang ai download tapi-tapi. Pak, kumita péng teungoh paki aneuk jai kula, paki peurumoh hana nyoe, paki nyoe, paki jih. Pak, paki-paki nyan. Ureueng inong peue salah? Ban geuwoe lakoe geutanyoe peue ta nan tagun. Beutôi abéh peurumoh hana neupuwoe peue kutagun. Abéh seuleusai geujaweueb. I kamoe meujiputa teuk pat boh manok kom gob. Nyan. Maka watée tatanyong ureuëng lam peunjara, nyang keujeuet bagaih maté kamoe agak. Tatanyong bak ureuëng lam peunjara, "Bang, apa kasus abang masuk kemari, Bang?" "Sabu-sabu, Teungku." "Sabu-sabu? Kenapa jual sabu-sabu?" "Hai, kupike peurumoh ku, Teungku. Ilakée HP baru, iPhone ilakée, nyang na gamba boh apel. Ka lheueh kujok nyang na boh tutui geulawa kèe-kèe. Kupeulewat sabu-sabu dua goe, Teungku, sigoe lewat, sigoe teuk ka iramah." "Padum thon, Bang?" "Ipeugah 18, Teungku." "18 thon." "18 thon lam peunjara?" "Ya, selamat, Bang. Sukses. Mudah-mudahan 18 Agustus ukeue teubiet." Tatanyong keudroe teuk, "Pak, Bapak kenapa masuk penjara?" "Korupsi." "Keupeue neupajoh korupsi?" "Peurumoh ku." "Pakon peurumoh ku?" "Ilakée Alphard, Teungku, padahai moto awai Al-Fatihah. Na yati-yati ni dalam, hai juang Avanza. Ipeugah ineuk gob laén, i gob kepala bagian, i gob kepala pulit, kepala dinas, i gob Alphard, i droeneuh Avanza brok. Hai, wajéh mikée." Teungku takat teuk péng gob, Teungku, péng desa. Kung ilamah keu KPK. "Padum thon, Pak?" "25." "Selamat, Pak. Selamat." "Insya Allah, Pak." Ya, nyang keu ngon Al-Fatihah, Pak, neuwoe ngon ambulan na Al-Fatihah dalam. Maka ureuëng agam macam kasus bak pike keu peurumoh. Heh. Maka droeneuh ureuëng inong, tée malam, mohon bu. Waktu malam, ibu jangan tidur terlalu cepat. Ibu tidur agak tengah malam. Tunggu suami tidur dulu, baru ibu tidur. Watée ka teungeut lakoe, neuduek sampéng lakoe, neu-eu lakoe, keunan lakoe ka meukuin meunan. Keunan kipah angén, keunan AC ka meukuin, pulau ya itam, bacut pijut meunan. Teuta ia babah roh meunan. Lagée rusa roh laring na. Dan eu lakoe meunan baca, "Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Neugusok bak ulée neupruh. Beutingat ni, ya Allah, dan kunyoe gara-gara beko nyoe, bi rezeki kamoe. Dong na cangkôi cap burông nyoe, ya Allah. Sidroe lagée gobnyan, tujoh kamoe pajoh likot, ya Allah. Lapan kamoe likot aneuk-aneuk, ya Allah. Aneuk miet tadi, ada aneuk-aneuk skincare nyoe keunoe, bak cangkôi cap burông nyoe kupeugah, ya Allah. Beusayang ni keu lakoe. Weh, itu berterima kasih pada suami. Kadang-kadang ureuëng jih ibu, watée ngon keluarga, watée ngon ayah, coba ibu bayangkan, ibu nikah umur 20, umur 20 thon. Berarti begitu ibu lahir sampai umur 20, sebelum ibu nikah, siapa yang memberikan makan ibu? Soe nyang bi bu keu droeneuh? Orang tua. Ureuëng syik droeneuh 20 thon. Hari ini umur kita 50, berarti 30 tahun siapa yang beri makan? Suami. Ya. Dan kon éh nan mantong sampai terakhir geubi bu droeneuh maté ni. Plak maté baru hana geubi bu. Ya, kadang cit teungoh neupajoh bu maté. Ya kan? Sampai meninggal diberi makan oleh suami. Droeneuh tinggai peugah, "Lôn bang taloe jaroe neugantoe laén. Bang lôn taloe takue neutamah lom. Bang lôn taloe pulen. Bang nyoe na rezeki Vario bang. Bang nyoe na rezeki Escudo bang. Bang nyoe na rezeki beko bang." Beko-beko ni bloe. Ilakoe ka teusut leubo. Droeneuh tinggai peugah, "Bang iPhone satu bang. Bang pulen bang. Bang neukalon bang, pulen bang." Mangat ban peugah bang bang. Ilakoe neuh ureuëng bang hana geudeungoe lé. I sampai meuseujid ureuëng bang, "Allahu Akbar," geuh teungoh geutempel bang. Hana geudeungoe lé, ka kleu. Droeneuh garô bang, bang, bang. Geutuo lé bang lé lakoe, kacok bang, bang geude kah. Ka bang lé kah meuseujid nyan. Ka eu nyang na tuléh Bank Indonesia nyan bang lé nyang meudum. Nyan dub hék lakoe, maka berterima kasihlah kepada suami. Kadang-kadang waktu di rumah kita dulu, sama orang tua kita, cukup susah hidup. Na ureuëng watée udeb ngon mak droe geuh, lakée meuáh, lakée meuáh mi. Taméh, taméh trieng, bintéh bak meuria. Dindeng peuleupah rumbia. Tapi sekarang suami peugöt rumoh ubé raya geuh. Tidur malam tinggal tekan AC, remote bak jaroe. Thom deungon hi leupie lagée cakengon tinggai. Uroe nyoe ka na AC lam rumoh, uroe jih watée ngon ureuëng chik teuh AC yub moh. Sampai mana AC nyan? Hari ini sudah dibawa oleh suami, kadang-kadang umrah sudah beberapa kali. U haji ka lheueh geuba, ka lheueh geuba u Tanah Suci sama suami. Dulu semasa dengan orang tua, jangankan ke Tanah Suci, ke Tanah Merah nggak pernah dibawa. Mu Tanoh Mirah hampai, Tanoh Mirah i mantong hantom geuba. Tapi dengan suami sekarang semua sudah ada. Kana moto dan sebagainya, rumah sudah bagus, cantik semua. Tinggal nikmati. Berterima kasihlah kepada suami, itu namanya syukur. Kalau kita tidak pandai bersyukur, berterima kasih kepada gurée, le terima kasih, terima kasih hana mungkin tapeugah malam nyoe. Termasuk terima kasih kepada Bapak Geuchik, terima kasih kepada Pak Imam. 5 tahun dia menjabat, orang meninggal di kampung semua, dia yang memandikan. Teungku Imum teumanoe. Ha, abéh punggong-punggong nyoe geuuet lé Teungku Imum. Berapa jasanya? Andai kata dia minta bayar, berapa harus kita bayar? Pak Geuchik, 5 thon geuseumiké keupada geutanyoe, lorong-lorong dibuat semua. Geuseumiké tanyoe, bék karu tanyoe, beuaman gampông tanyoe. 5 tahun dipikir oleh Bapak Kepala Desa, apa balasan kita kepada dia? Kadang malah tateunak geuhnyan iteubiet rinso lé abah. Bapak Geuchik, itu lé ureueng, "Kana péng desa, Teungku." Itanyoe sabe nyan. Ha, bak gob sabe, ata pemerintah. Nyang ata bak tanyoe toh, terima kasih deh. Nyan meunan. Itu nyan bahasa. Peue geuchik jameun Teungku roh jih? Nyoe geuchik jameun Teungku, geuchik jinoe. Ha, geuchik jinoe. Ha, kan geuchik jameun, tapeugah Teungku geuchik jameun. Tanyoe roh nyoe kan ureueng jameun. Ci meunyoe tanyoe ureueng jameun, pasti geuchik jameun geukirém lé Tuhan. Pakon geuchik tanyoe lagée nyoe, karena tanyoe lagée nyoe. Karena lagée ureueng peugah, "Teungku roh jih nyoe, meunyoe teungku jameun kupatéh ikah." Ah, geupeugah patéh ikah teungku jameun, sebab ka lahé uroe nyoe. Meunyoe lahé kah jameun, meu teungku jameun hana patéh. Pakon geukirém teungku lagée nyoe Tuhan, karena tanyoe lagée nyoe. Ka lagée sidroe ureueng inong peugah, "Kenapa suami tidak seperti Rasulullah? Kenapa suamiku tidak seperti Rasulullah?" Meunyoe Rasulullah lakoe neuh, han geutem ngon droeneuh hai bangai. Ikah meuhi peurumoh Nabi Nuh. Teugoh keunoe keudeh kajak. Pane jak tem Rasulullah ngon kah? Maka begitu, kalau kita mengharapkan rumah kita seperti surga, suami kita seperti Nabi, kita harus jadi seperti istri Nabi. Beukah beulagée Aisyah, lagée Khadijah, ci lagée nyan, nyan kamoe-kamoe göt. Pakon kamoe meu Fir'aun siangén geukirém lakoe Tuhan. Peurumoh pih leubeh bèk peurumoh Fir'aun. Nyang keujeuet meunurot nyan geukirém Tuhan. Ha, maka begitu hadirin yang berbahagia. Tapi berterima kasihlah. Berterima kasih kepada Geuchik, berterima kasih kepada Teungku Imum, khatib masjid dan sebagainya. Mereka sudah berbuat untuk kampung kita. Apa balas jasa kita? Kepada, apa inoe ikheun, keplor, kepala lorong, atau kadus, kepala dusun. Nyang ban dusun geutanyoe ka geuseumiké gaya. Itanyoe mangat taéh malam, tapi ban karu kepala dusun payah plueng dan sebagainya, yang beresiko. Hek, bak tanyong-tanyong paun na nyang viral, trok bak poncong ureueng nyan tiga. Poncong-poncong ijak keunoe. Hai, teumiké. Gila bak ape poncong, buta peugah. Viral, poncong di Sungai Pauh. Aléh ureueng jeuet keu poncong, aléh poncong jeuet keu ureueng aneuk kudong. Jadi mudah-mudahan itulah berterima kasih. Jadi kita malam ini membuat kenduri Maulid Nabi, kita bersyukur kepada Allah, berterima kasih kepada Allah. Allah telah mengirimkan nikmat yang paling besar kepada kita, Nabi Muhammad. Ha, maka kita buat Maulid Nabi. Mudah-mudahan kita nanti di hari akhirat dikumpulkan bersama Nabi dalam syurga. Amin ya rabbal alamin. Ya, tanpa terasa jeuem poh 12 pas waktu Indonesia bahagian Sungai Pauh. Sebagai penutup, geutanyoe ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe, tameudoa. Kadang na aliran laén lam kawan nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong na awak. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.